Hear the song? Yeah. Na, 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 na. Ring of fire. They go inside the shop. Take me now.
I'm here. Hi, Jen.
It's right out this way. Back here? Yeah. On the beach? Yeah. It's here. Thank you.
inte jävla var någon gång idag. Yeah.
Har du testat hoodieklänningen? Nej, jag vet inte om det fanns en sån. Jag var